Комиын быд школалӧн директорлӧн лоас воспитание нырвизь серти отсасьысь. Мыйсӧ кутас вӧчны, висьталіс профильнӧй ведомствоӧн веськӧдлысь Наталья Якимова. А нӧшта сійӧ казьтыштіс локтан велӧдчан во кежлӧ дасьтысьӧм йылысь. Паськыдджыка висьталас Татьяна Супряткина. 19 выль сӧвман чут, Ухтаын кванториум, школаясын капитальнӧй ремонт. Татшӧм мог сувтӧдӧ ас водзас велӧдан министерство таво вылӧ. Но медшӧр мытшӧдыс — кык сменаӧн велӧдчӧм. Вы знаете, что в Сыктывкаре самый большой процент. Мы тянем всю республику назад на сегодняшний день. Сыктывкарын медся ыджыд процентыс кык сменаӧн велӧдчӧм серти. Ми кыскам став республикаас бӧрӧ та серти. Таво заводитам стрӧитны 400 места вылӧ стрӧйба, тайӧ лоӧ коймӧд школалы корпусын. Водзӧ стрӧитӧны и Емвальын школа 825 места вылӧ. Дасьтӧны проектно-сметнӧй документация 38-ӧд школалы корпус стрӧитӧм вылӧ. А республика пасьтала таво лоӧ выльпыртӧм. Школаын вынсьӧдасны выль должность — директорлӧн советник челядьӧс воспитайтӧм кузя. Тайӧ абу директорӧс вежысь воспитательнӧй удж кузя. Советник по воспитанию — это человек, который будет организовывать взаимодействие всех заинтересованных. Советник — тайӧ морт, коді кутас вочавидзны став туйвизь вӧсна, мый йитчӧма кагакӧд. Культура, спорт учреждениеяс, тыр арлыдтӧма делӧяс серти инспекция, общественнӧй котыръяс — ставныскӧд кутас топыда уджавны. Но медшӧрыс — челядьлысь вӧзйӧмъяс кылӧм да нимӧдӧм, мед пӧртны ставсӧ олӧмӧ. Детсадйӧ челядьӧс новлӧдлӧмын эм жӧ мытшӧдъяс. Торйӧн нин сэні, кӧні мунны колӧ 10–15 километра. Подвоз детей крайне важен и необходим. А везти ребенка в школьном автобусе, дошколята, нельзя. Это нарушение закона. Я поручение дал отработать вопрос перевозки, выделения небольших микроавтобусов для доставки вместе с родителями, да, чтобы нам хоть как-то сдвинуть этот вопрос с места. Значит, срок стоит 15 февраля. Быд во колӧ дзоньтавны 350 километра туй, мед вайӧдны нормаӧдз, но артмӧ збыль вылас куим пӧв этшаджык вонас вӧчны. Колӧ содтыны дзоньтасьӧм вылӧ сьӧм, мый и видлаласны Канму сӧветса депутатъяс апрельса сессия дырйи. Татьяна Супряткина, Анна Зубарева, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал.